redonda encrucijada, 6 doncellas bailan, 3 de carne y 3 de plata. Los sueños de ayer las buscan, pero las tiene abrazadas un polifemo de oro. ¡La guitarra! Del olivo me retiro, del esparto yo me aparto, y del sarmiento me arrepiento de haberte querido tanto.
el llanto de la guitarra. Se rompen las copas de la madrugada. Empieza el llanto de la guitarra. Es inútil callarla. Es imposible callarla. Llora monótona como llora el agua, como llora el viento sobre la nevada. Es imposible callarla. Llora por cosas lejanas, arenas del sur caliente que pide camelias blancas. Llora flecha sin blanco, la tarde sin mañana, y el primer pájaro muerto sobre la rama. Oh guitarra, corazón malherido por 5 espadas.
¿Cómo fue? Una grieta en la mejilla. Eso es todo. Una uña que aprieta el tallo. Un alfiler que bucea hasta encontrar las raicillas del grito. Y el mar deja de moverse. ¿Cómo? ¿Cómo fue? Así. Déjame. ¿De esa manera? Sí. El corazón salió solo. ¡Ay! ¡Ay de mí! La aurora de Nueva York tiene 4 columnas de cieno y un huracán de negras palomas que chapotean las aguas podridas. La aurora de Nueva York gime por las inmensas escaleras buscando entre las aristas nardos de angustia dibujada. La aurora llega y nadie la recibe en su boca porque allí no hay mañana ni esperanza posible. A veces las monedas en enjambres furiosos taladran y devoran abandonados niños. Los primeros que llegan comprenden con sus huesos que no habrá paraíso ni amores deshojados. Saben que van al cielo de números y leyes, a los juegos sin arte, a sudores sin fruto. La luz es sepultada por cadenas y ruidos en impúdico reto de ciencias sin raíces. Por los barrios hay gentes que vacilan insomnes, como recién salidas de un naufragio de sangre. Se fueron los árboles de la pimienta, los pequeños botones de fósforo.
cabellos de carne desgarrada y los valles de luz que el cisne levantaba con el pico. Era el momento de las cosas secas, de la espiga en el ojo y el gato laminado, del óxido de hierro de los grandes puentes y el definitivo silencio del concho. Era la gran reunión de los animales muertos, traspasados por las espadas de la luz, la alegría eterna del hipopótamo con las pezuñas de ceniza y de la gacela como una siempre viva en la garganta. En la marchita soledad sin onda, el abollado mascarón danzaba. Medio lado del mundo era de arena. Mercurio y sol dormido el otro medio. El mascarón. Mirad, el mascarón. Arena, caimán, miedo sobre Nueva York. Desfiladeros de cal aprisionaban un cielo vacío, donde sonaban las voces de los que mueren bajo el guano. Un cielo mundano y puro, idéntico a sí mismo, con el gozo y lirio agudo de sus montañas invisibles, acabó con los más leves tallitos del canto y se fue al diluvio empaquetado de la savia a través del descanso de los últimos desfiles, levantando con el rabo pedazos de espejo. Cuando el chino lloraba en el tejado, sin encontrar el desnudo de su mujer, y el director del banco observaba el cruel manómetro que mide el silencio de la moneda, el mascarón llegaba a Wall Street. No es extraño para la danza este columbario que pone los ojos amarillos. De la esfinge a la caja de caudales hay un hilo tenso que atraviesa el corazón de todos los niños pobres. El ímpetu primitivo baila con el ímpetu mecánico, ignorantes en su frenesí de la luz original, porque si la rueda olvida su fórmula, ya puede cantar desnuda con las manadas de caballo. Y si una llama quema los helados proyectos, el cielo tendrá que huir ante el tumulto de las ventanas. No es extraño este sitio para la danza. Yo lo digo, el mascarón bailará entre columnas de sangre y de números, entre huracanes de oro y gemidos de obreros parados que aullarán: noche oscura por tu tiempo sin luces, oh salvaje Norteamérica, oh impúdica, oh salvaje, tendida en la frontera de la nieve. El mascarón. ¡Mirad! El mascarón. Como escupe veneno de bosque. Yo estaba en la terraza luchando con la luna. Enjambres de ventanas acribillaban un muslo de la noche. En mis ojos bebían las dulces vacas de los cielos y las brisas de largos remos golpeaban los cenicientos cristales de Broadway. La gota de sangre buscaba la luz de la yema del astro para fingir una muerta semilla de manzana. El aire de la llanura, empujado por los pastores, temblaba con un miedo de moluscos sin concha. Pero no son los muertos los que bailan. Los muertos están embebidos, devorando sus propias manos. Son los otros los que bailan con el mascarón y su vihuela. Son los otros, los borrachos de plata, los hombres fríos, los que duermen en el cruce de los muslos y llamas duras,
los que buscan la lombriz en el paisaje de las escaleras, los que beben en el banco lágrimas de niña muerta, o los que comen por las esquinas diminutas pirámides del alba. ¡Que no vaya el Papa! ¡No! ¡Que no vaya el Papa! Ni el rey, ni el millonario de dientes azules, ni las bailarinas secas de las catedrales, ni lobos, ni constructores, ni esmeraldas, ni sodomitas. ¡Solo este mascarón! Solo este mascarón de vieja escarlatina. Solo este mascarón. Que ya las cobras silbarán por los últimos pisos, que ya las ortigas estremecerán patios y terrazas, que ya la bolsa será una pirámide de musgo, que ya vendrán lianas después de los fusiles, y muy pronto, muy pronto, muy pronto. ¡Ay, Wall Street! El mascarón. ¡Mirad! El mascarón. Como escupe veneno de bosque por la angustia imperfecta de New York.
Debajo de las multiplicaciones hay una gota de sangre de Pablo. Debajo de las divisiones hay una gota de sangre de marinero. Debajo de las sumas, un río de sangre tierna. Un río que viene cantando por los dormitorios de los arrabales. Y es plata, cemento, brisa en el alba mentida de ello. Existen las montañas, lo sé. Y los anteojos para la sabiduría, lo sé. Pero yo no he venido a ver el cielo. He venido a ver la turbia sangre. La sangre que lleva las máquinas a las cataratas y el espíritu a la lengua de la cobra. Todos los días se matan en New York 4 millones de patos, 5 millones de cerdos, 2.000 palomas, Para el gusto de los agonizantes. 1 millón de vacas, 1 millón de corderos y 2 millones de gallos. Que dejan los cielos hechos añicos. Más vale sollozar, afilando la navaja, o asesinar a los perros en las alucinantes cacerías, que resistir en la madrugada los interminables trenes de leche, los interminables trenes de sangre y los trenes de rosas maniatadas por los comerciantes de perfume. Los patos, los cerdos y los corderos ponen sus gotas de sangre debajo de las multiplicaciones. Y los terribles alaridos de las vacas estrujadas llegan de dolor al valle donde el Hudson se emborracha con aceite. Yo denuncio a toda la gente que ignora la otra mitad. La mitad irredimible que levanta sus montes de cemento, donde laten los corazones de los animalitos que se olvidan y donde caeremos todos en la última fiesta de los taladros. Os escupo a la cara. La otra mitad me escucha adorando, cantando, volando en su pureza, como los niños de las porterías que llevan frágiles palitos a los huecos donde se oxidan las antenas de los insectos. No es el infierno, es la calle. No es la muerte, es la tienda de frutas. Hay un mundo de ríos quebrados y distancias inasibles en la patita de ese gato quebrada por el automóvil. Y yo oigo el canto de la lombriz en el corazón de muchas niñas. Óxido, fermento, tierra estremecida, tierra tú mismo que nadas por los números de la oficina. ¿Qué voy a hacer? Ordenar los paisajes. Ordenar los amores que luego son fotografías, que luego son pedazos de madera y bocanadas de sangre. No. No. Yo denuncio. Yo denuncio la conjura de estas desiertas oficinas que no radian las agonías, que borran los programas de la selva, y me ofrezco a hacer comida por las vacas estrujadas cuando sus gritos llenan el valle donde el Hudson se emborracha con aceite. Arrancaba los ojos a los cocodrilos y golpeaba el trasero de los monos. Con una cuchara. Fuego de siempre dormía en los pedernales y los escarabajos, borrachos de anís, olvidaban el musgo de las aldeas. Aquel viejo, cubierto de sedas, iba al sitio donde lloraban los negros, mientras crujía la cuchara del rey y llegaban los tanques de agua podrida. Las rosas huían por los filos de las últimas curvas del aire
y en los montones de azafrán los niños machacaban pequeñas ardillas con un rubor de frenesí manchado. Es preciso cruzar los puentes y llegar al rubor negro para que el perfume de pulmón nos golpee las sienes con su vestido de caliente piña. Es preciso matar al rubio vendedor de aguardiente y a todos los amigos de la manzana y de la arena. Es necesario dar con los puños cerrados a las pequeñas judías que tiemblan, llenas de burbujas, para que el rey de Harlem cante con su muchedumbre, para que los cocodrilos duerman en largas filas bajo el amianto de la luna, para que nadie dude de la infinita belleza de los plumeros, los ralladores, los comes y las cacerolas de las cocinas. Las muchachas americanas llevaban niños y monedas en el vientre, y los muchachos se desmayaban en la cruz del desperezo. Ellos son los que beben el whisky de plata junto a los volcanes y tragan pedacitos de corazón junto a las heladas montañas del oso. Aquella noche, el rey de Harlem, con una durísima cuchara, arrancaba los ojos a los cocodrilos y golpeaba el trasero de los monos. Con una cuchara. Los negros lloraban confundidos entre paraguas y soles de oro. Los mulatos estiraban gomas, ansiosos de llegar al torso blanco. El viento empañaba espejos y quebraba las venas de los bailarines. Negros. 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 ¡Hay que huir! ¡Huir por los
cuando los camareros y los cocineros y los que limpian con la lengua las heridas de los millonarios buscan al rey por las calles o en los ángulos del salón? Un viento sur de madera, oblicuo en el negro fango, escupe a las barcas rotas, se clava puntillas en los hombros. Un viento sur que lleva colmillos, girasoles, alfabetos, una pila de volta con avispas ahogadas. El olvido estaba expresado por 3 gotas de tinta sobre el monóculo. El amor por un solo rostro invisible a flor de piedra. Médulas y coronas componían sobre las nubes un desierto de tallos sin una sola rosa. A la izquierda. A la derecha. Por el sur. Por el norte. Se levanta el muro impasible para el topo, la aguja del agua. No busquéis negros su dieta para hallar la máscara infinita. Buscad el gran sol del centro. Es una piña tumbadora. El sol que se desliza por el bosque, seguro de no encontrar una ninfa. El sol que destruye números y no ha cruzado nunca un sueño. Tatuado sol que baja por el río y muge seguido de caimanes. Negros, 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 negros. Jamás siempre ni cebra ni mula palidecieron al morir. El leñador no sabe cuándo expiran los clamorosos árboles que corta. Aguardad bajo la sombra vegetal de vuestro rey, a que cicutas y cardos y ortigas curven postreras azoteas. Entonces, negros, entonces podréis besar con frenesí las ruedas de las bicicletas y poner parejas de microscopios en las cuevas de las ardillas y lanzar al fin, sin duda, mientras las flores erizadas asesinan a nuestro Moisés, casi en los juncos del cielo. ¡Ay, Harlem disfrazada! ¡Ay, Harlem! Amenazada por un gentío de trajes sin cabeza. Me llega tu rumor atravesando troncos y ascensores, a través de láminas grises, donde flotan tus automóviles cubiertos de dientes, a través de caballos muertos, crímenes diminutos, a través de tu gran rey desesperado, cuyas barbas llegan al mar. He's got way across the USA. Loving I was on the way. Shave the legs and he was a she said, hey babe, take a walk on the wild. Say hey babe, take a walk on the wild.
truth and the place to be. When the bee I born should have seen and go, say, hey, take the walk of my wife. Hey, Tudor, take the walk of my wife. Candy came from out of the island. In the back when she was her father's land. Patsy never lost her head, even when she was giving a cat. Say, hey babe, take a walk on my wife. Say, hey honey, take a walk on my wife. And the girl can say, Yo sé que mi perfil será tranquilo en el musgo de un norte sin reflejo. Mercurio de vigilia, casto espejo donde se quiebre el pulso de mi estilo. Que si la hiedra y el frescor del hilo fue la norma del cuerpo que yo dejo, mi perfil en la arena será un silencio sin rubor de cocodrilo. Y aunque nunca tendrá sabor de llama, ni lengua de palomas ateridas, sino desierto gusto de retama, libre signo de normas oprimidas, seré
en el cuello de la yerta rama y en el sinfín de dalias doloridas.